Nahinkhoa nachunga thil hung lhung ho, na u nanao nachunga thil abol ho, ahilouleh na u, nanu napa nachunga thil abol ho, ahilouleh naloi napai nachunga umchan ho, ahilouleh nahinkhoa thil hung lhung ho nalhasetpi jiem? Hitobanga lhasetpi ji nahi a le, Bible a nang sanga lhase thei ding joh chutengle complain ahilouleh phunchel theng ding joh mi khat aume ti hi nasuhmil lou ding ahi. Genesis bung 50 chang 20 na chu ipi imu ham tile, nangho ngaito a chu kei douna thil gilou soh dinga nagel, nagel lou ana hin, Pathen in thil phalam in aheidoh tan, tunia ahin thei bang uva hin mi tamtah hin so dingin eisem jo tai. Hiche hi Joseph in a u te ho, hiche Egypt gam a nehcho dinga ahung uva Joseph ama le ama akiphondoh a ana seidoh chu ahi. Joseph hinkho hi gah vet na le ama hi ahi, akiphin thei ding. Ama hi kum, Genesis bung 37 langa, ama kum 17 bep ahi a hi mang ana nei in ahi. Hiche mang chu nikhat niteng le a u te ho, niteng le anu apa ama angsunga hung bohkhup ding chu ahi. Ahinla phat chomkhat louvin, a u te hon ama hi ana vetda uvin, chuteng le a u te hon ama hi ana vo uvin, a eng eng in ana dai uvin, a eng eng in ana bol uvin, chomkhat jou phat in kokhuh sungin alelut uvin. Hiche kokhuh sunga alelut, hiche kum 17 chapang bep, amaho kum 30, kum 40 lang upa hitauva khankho neilou ta, hitobang chapang chu amaho ana kijohdoh khel uvin, sum le pai chu amaho ana kihom tauvin ahi. Hiche Joseph kiti pa hi ama akijohdoh keuseh lou, agalhunna muna Potiphar in neipi in amapa hi aselang tah in ana heh kit in, apupa koma ana hehsen ama hi songkul in ana khum kit tan ahi. Hiche songkul a khum keuseh in kichai kit pon ahi. Hiche haidompa in aman amang aseipeh jouva, nang jong nachunga thilpha ahung lhun teng ahile keima jong nahin geldoh teng tia Joseph in ama koma ana tao ahi. Ahinla hiche pan jong ana sumil kit in. Hichun gah vel a u ten ana engbol, chuteng le ana kijohdoh, chuteng le Potiphar in neipi in ahilou lou a ana ngoh kit, chuteng le haidompan jong ana sumil kit tan ahi. Hiche Joseph hinkho hi ama hi akiphin thei chu. Ama hin ahijongle Joseph gentheina hesohna la chun ama lhahsampina anei pon. Aman phatchompina chu anei in ahi. Joseph in ahet chu ipi ham iti ahile, genthei hesohna hi mi jouse chungin alhung in ahi. Mipha chung chuteng le miphamo chungin alhung in ahi. Michonse chung chuteng le michonse lou chungin jong kibang gol chun alhung e ti hi ahen ahi. Hijeh chun tuni nikho a genthei hahsatna ipi dinga ichung uva ahung lhung ji ham ti hi chomcha ana sei u hite. Akhatna pen a chu ipi ham iti ahile, nanga thohhatna le nanga nunnemna aumdoh theina dinga chu ahi. Ijeh inem itile James bung 1 chang 23 na chu ipi asei em itile, kasopite ho, nangho patepna tintanga nachu teng ule, hichu kipanan gel un. Natahsan u kipatep chun thohhat asohsah chu heuvin lang atin. Hijeh chun ithohhat nom uve eiho. Henge inunnem nom uve. Ahinla hiche chu iti hung kondoh thei ham iti ahile, gentheina le hahsatna itoh teng le bou, hiche thohhatna le nunnemna chu hung umdoh thei ahi. Chuteng le ani channa a chu iti hung umdoh thei ding, ipi dinga hung um ji ham itile, eihon midang ingailut theina ding u le midang hesohna ithoh u theina ding uva chu ahi. Ijeh inem itile Paul chun ipi asei em itile, Second Corinth bung 1 chang 4 na chu ipi asei em itile, keihon Pathen a kona lungmonna kanei u, hiche lungmonna chu hesoh genthei a umte ho kalungmonsah theina dingun, hesoh gentheina lah a jong aman eilungmonsah jing jiuve tin ahi. Hijeh chun tuni nikho a hesoh gentheina lah a mi lungmonsah theina ding uva tuni nikho a nang le kei lungmonna le hahsatna chu itoh masat hi. Nang le kei itoh masat lou uva ahile nikhat niteng le mi hesoh gentheina itoh teng ahile, nang le kei sei ding neilou hel ding ahi. Chuteng le Christan in nang le kei eilungmonsah banga nang le kei jong ama chu lungmonna thu iseipeh thei ding ahi. Hijeh chun hiche jong hi nang le kei lungmonna le ahiloule midang chamna ipeh theina dinga genthei hesohna thu ahi. Chuteng le athum channa chun Satan jumsona ding le Satan suhmolphona dinga ahi. Hiche Job chu Satan in Pathen koma ana sei a chun, nangin ama phattheina tincheng peh a, chutile nangin phat jouse ama vengkol a, nangin ama kitah tah a, achunga nathong a, iti man nangman nagaosap ding ahi, iti man kitah lou tah a hinkho man ding ham atin ahi. Ahinla Pathen in apehdoh a chu Job in genthei tah in hinkho mang in, achate jouse athimang soh kei, ama chu anei le agou ho jouse jong athigam soh seh tah kei tan ahi. Ahinla hichan gei dinmun a chun Job in Pathen chu ana gaosap pon, ana tohdet jing jeng in ahile, Satan kitipa chu ajou jou, chutile ana molpho tan ahi. Satan in sei ding ana hetapon ahi. Job in Satan chu kichepna ana nei jeng tan ahi. Chutobang ma ngeiya chu nang le kei jong Satan ijo theina dinga chu hesoh gentheina hi hung lhung ji ahi. Chutile ani channa chu ipi ham iti ahile, ithu ngailouna kom le hiche thungailouna kom le hiti tobang genthei hahsatna hung lhung ji ahi. Ijeh inem itile Hebrew bung 12 chang 5 na chun ipi asei em itile, chule kachapa, Pakai gimolna nahsah louvin bol lou jeng in. Chule aman nasosal tengle lhahadahna nei hih in. Ajeh chu Pakai in angailut chu agimbol in ahi. Chule aman alah achapa chengse chu ajep jin ahi. Hiti laiya iga vet nom chu, isei nom chu ipi ham itile, Pathen in eingailut nau vetsahna ahi. Ajeh chu ichimang ni ibol khel ding, chonsetna lampi a nomtah a iti teng uva ahile, eihon kho inei phai tapouvin. Ahinla thina lam jona che chu inei jiuvin ahi. Hiti tobanga chu mipa, minu mipan achate lamse lama ahung che tengle, aman in avoh lhon a chutengle discipline apeh lhon a, aman in agachat lhon banga chu Pathen in eiho jong chonsetna aum tengle hesoh gentheina a eikou jiu ahi. Ajeh chu nang le kei nopsahna le ahilou le lolhinna hin Pathen umlam hetna lhasam in ahi. Gentheina, hahsatna, lhilolna um tengle vang Pathen chu ina kou jing ji tan ahi. Hijeh chun Pathen a dinga genthei hesohna hi ama lam ingatna dinga lampi phatah khat ahi. Chule achaina pen a chu ipi ham itile, Jesu Christa Pathen in eikou lonnau pentah le Pathen in eiho a dinga agon pentah imu theina dingu chu ahi. Ijeh inem iti ahile, hiti tobang hesoh gentheina ahung lhun teng ahile, hiche sana, hiche meiya kilha joula, ahung kisepdoh, sana hoitah ahung kisepdoh banga chu, eiho jong hahsat gentheina ahi, thina lam, chondihna lam, ahilou le tahsanna pilhinna lam a hin ikhangtou jiuvin ahi. Rom bung 8 chang 28, chang 29 a chu ipi asei em itile, ahin Pathen ngailu ho chengse ama lunggot lamdol tah a kikou ho ding vang chun, ijakai a aphatna dingu atongkhom ahi ti chu iheuve. Ijeh ham itile sopi hon tamtah lah a Pathen chapa chu apeng masapen ahina dinga, Pathen ahet masa ho chu Pathen achapa lim banga agot masa sa ahitai. Hijeh chun hiche lai Bible chun ipi asei em itile, ijakai hin Pathen ngailu ho ding, chutengle Pathen chate a dingin aphatna dingu na atongkhom ji tin. Hijeh chun hiti tobang hesoh gentheina ithoh teng uva le, Jesu Christa banga ithoh hat u akisem ven, chutengle Jesu Christa banga inunnemnau akisem ven, chutengle Jesu Christa banga mihem genthei hahsate ihetthemnau akisem be ji ahi. Hijeh chun Jesu Christa lim bang banga ihi theina dinguva, hiti tobanga eiho jong hesoh gentheina hi ithoh dingu ahi. Hiti chun Joseph in asei bangin tuni nikho nang le kei jong isei theina ding, igentheina, min ei-engbolna, min einothamna, ahilou le min ahilou lou a eibolna ho lhasetpi ding langpa lunggel hi pailha hitin. Nikhat niteng le Pathen in ijakai ahilou le Pathen in apha ding langa agot ahi ti pa isei theina dingin tuni nikho Pathen tahsan pumin, tahsan in lam jot hitin, Pathen henga kipedoh hitin, lunglen tah a lam ijot pah dingin ikitemin ahi. Achaina keiya lunglut tah a nangaina chunga kipa thu kahin seiyin, Pathen in phatthei naboh tahen.